Паян правительство ҫуртӗнче чи лайӑх та тӑрӑшуллӑ патшалӑх тата муниципалитет ӗҫченӗсене палӑртрӗҫ. Чи тивӗҫлисене ятарлӑ парнесемпе Хисеп хучӗсем парса чысларӗҫ. Паянхи кун тӗлне республикӑри патшалӑх тытӑмӗнче 1270 ытла ҫын тӑрӑшать. Ҫулсеренех вӗсен йышӗнче ӗҫре ҫитӗнӳсем тӑвакансене правительство ҫуртӗнче чыслаҫҫӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсен йышӗнче Тӑвай районӗнчи Турикас Тушкил ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхӗн ҫумӗ пулса тӑрӑшакан Оксана Максимова та пулчӗ. Чи лайӑх муниципалитет служащийӗ конкурса вӑл кӑҫалхипе иккӗмӗш хут хутшӑннӑ. Эпӗ ку конкурсра 2014 ҫулта хутшӑнсаччӗ. Ун чухне эпӗ вырӑн йышӑнайман. Халь вара тепӗр хут хутшӑнса ҫавӑн пек виҫҫӗмӗш вырӑн йышӑнтӑм. Пирӗн ӗҫ вӑл ял халӑхне, ял халӑхӗн ыйтӑвӗсене татса парасси. Вӗсем кашни кун пирӗн пата килеҫ, кашни хӑйӗн ыйтӑвӗсемпе килеҫ. Кӑҫал Чӑваш Енри чи лайӑх патшалӑх служащийӗ номинацире казначейство управленийӗн пуҫлӑхӗнче вӑй хуракан Игорь Смирнов мала тухма пултарчӗ пулсан, чи пултаруллӑ муниципалитет служащийӗ ята Вӑрнар районӗнчи Пӑртас ял тӑрӑхӗн администрацийӗнче вӑй хуракан Елена Никитина ҫӗнсе илчӗ.